Muy bien. Estamos con otro detenido aquí en la comisaría segunda, ya sobre otro caso. Mba'éicha nde réra? Arnaldo Andrés Alderete Pérez. Arnaldo, mba'érepe nde eĩ detenido? Ha chéngo che detenékuri porque che tío chejukamo'ã, aimete la cocináme ha chéngo la cocináme ndaikeguasúi'ã, pero aike porque oky tuichaitei pe sábado. Ha upévare aike ha la che tío oka'u tuichaitei la Releón Popular'ípe ha upévare okañy la che encendedor peteĩ ha upévare ha'e chupe, Tío, mba'ére la péicha la ejetrata ki'ĩpy che nde carruaje-pe hag̃ua che japete pe tuju pe yvýpe upépe pe tandimbukuápe upéva japajeréi apu'ã ha mba'éi osẽ'a la ejekretei péva hag̃ua ki'ĩpy che ani hag̃ua hasea ndehe ha oguegue teĩ machete ha upévape la che componemo'ã pero nda ndarekói peteĩ salvación de Dios porque che ase aha retiro-pente ikatu hag̃ua che ahendu la palabra de Dios. Ha upévare he'i acha chéve la ángel guardián he'uka katu chupe iparterã ha ome'ẽ chéve teĩ kyse de mesa ha ambokuarto oimi chupe. Ha upévare. Pero la ne ángel ko ñañeiteíma nde la he'i ndéve la epoikutu hag̃ua ne. Ha ndahe'i voi che la akutu hag̃ua chupe la totalmente ja pero añedefende hag̃ua pero che como añemondýi la machete ipópe akyhyje ha upévare ajapo la cosa. Sí. Peẽ piko perekoi conflicto la nde tío ndi? Che nunca ndarekói hendive ha upévare che sy ogueuka la ógape oñatende hag̃ua cherehe porque che areko peteĩ enfermedad muy grave ha upévare nde potái oĩ ni cocináme aike ha upévare ou hag̃ua che ocuida cherehe pero ocuidamo'ã cherehe machétepe. Ha en este caso ko'ág̃a piko nde sy umíva oúma ne rendápe ko'ápe? Na'ĩraiti amalisia ni oikuaa amalisia porque pe sábado nde upéva ha ko'ág̃a lunes amo iko'ẽ ha ndaikuaái ojeavisámapa amo óga ha con mucho respeto ikatu tojeavisami chupe ha toumi ha toñemongeta. Ha la nde tío piko omanóta nomanói? Ni nomanói ni mba'evete vera solo oho nde centro de salud-pe orrevisaka la ipunto de herida la icuarto'ípe ha upévare, con mucho respeto.